Южный порталы сфӕлдыстадон лаборатори Уӕрӕсейы Президенты культурон хъӕппӕристы фонды ӕххуысӕй ауагъта курдиатджын ирон нывгӕнӕг-график Кӕсойты Аланы куыстыты равдыст «Ӕвзӕрд». Равдыст байгом кӕныны рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Гӕбӕраты Барис банысан кодта йе стыр курдиат, кӕцы йын баззад йӕ фыдӕй, курдиатджын нывгӕнӕг Кӕсойты Лаврентӕй. Йӕ цӕст ын бауарзта дарддӕры ӕнтыстытӕ. Мӕнӕ йӕ лӕппу адарддӕр кодта абон ацы уӕздан аивады хаххыл. Фӕлӕ мӕнӕ кӕсын ӕз, мӕсӕн лӕмбынӕг ӕркасти Алан ӕмӕ йын фӕнды стыр бузныг зӕгъын, йӕ къух кӕй нӕ сӕфы ӕмӕ графикон куыстытӕ кӕй аразы, уый. Мӕхи хъуамӕ зӕгъон стыр бузныг. Мӕскуымӕ куы ныххауын байдайа адӕймаг, уӕд ын афтӕ балӕггад кӕны, афтӕ, ӕмӕ бузныгы бынаты баззайӕм иуылдӕр. Нӕ дӕ сӕрӕнбон бирӕ талан, стыр бузныг. Равдысты кадджын уазджыты хсӕн уыд республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар, афтӕ ма нывгӕнджытӕ ӕмӕ аивадуарзджытӕ. Уыдонӕн сӕ фылдӕр Кӕсойты Аланы зонынц чысылӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ зонгӕ сты йе сфӕлдыстадимӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны хорз бон ракодта. Уымӕн ӕмӕ абон мӕ носы августы мидӕг ахӕм рӕсугъд равдыст кӕй сарӕзта, кӕй аразы нӕ хӕлар ӕфсымӕр Алан Кӕсойты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы курдиатджынад ӕмӕ йӕ тугӕй цасы хорз адӕймагӕн. Дӕр нӕм абон райдзаст куыстыты мидӕг афтӕ размӕ сӕвы, афтӕ ӕнтыстытӕ ис. Ӕмӕ зонын ӕй, кӕй цыдыстӕм рӕнхъ ӕмӕ сомбон мах нырма бирӕ хатт фенджыстӕм Аланӕн йӕ рӕсугъд нывтӕ ӕмӕ йӕ ӕгъдау. Кӕсойты Алан ма зындгонд у куыд документалон ӕмӕ аивадон кинонывты режиссер ӕмӕ кинематографист, стӕй дунеон кинофестивальты премиты хицау дӕр. Бирӕ рӕстӕг фӕкуыста Хуссар Ирыстоны хӕдбар, фӕстӕдӕр та паддзахадон телеуынынады. Ссӕдз азы куы цыди, уӕд телевидени, Хуссар Иристони телевидени сарӕзта независимый телекомпания «Арт». Мӕ уӕди иу камерӕ иста, мӕ иу камерӕ телевидени арӕзта, ахуызӕн уникальный адӕймаг у. Стыр бузныг дӕуӕн, ардӕмӕ кӕй ӕрластай ӕмӕ мӕнӕн зӕгъӕм, мӕн тынг рогӕй фӕнды цӕмӕй ӕндӕр куыстытӕ фенон, лӕмбынӕг сӕм ӕркӕсон ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕппӕт Ам чидӕриддӕр ӕмбӕлинӕ ма ӕмӕ чидӕриддӕр фенджы, уыдонӕн сӕ зӕрдӕ тынг барухс кодта, арфӕгонд. Нывгӕнӕг Цхинвалы равдыстмӕ бацӕттӕ кодта 30 куысты. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ ахӕм равдыст рагӕй фӕндыд саразын йӕ райгуырӕн бӕстӕйы. Йӕ куыстытӕ ма фӕстаг хатт адӕмы рӕгъмӕ рахаста, скъоладзаумӕ куы уыд, уӕд. Нывгӕнӕгӕн равдыстытӕ уыд, куыд Цӕгат Ирыстоны, афтӕ Уӕрӕсейы дӕр. Фӕлӕ ныр дыууӕ министӕм азӕй фӕстӕмӕ цы куыстытӕ бакодта, уыдон ӕвдыст ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны дӕр. Матонугӕй райдыдтон кусын 2008 азы. Мӕнӕ абон сӕ куыстытӕй дӕсмӕ азы. Уыдон сты мӕ ног сывзӕрды аивады мидӕг сӕ куыстытӕ састон, уыдонӕн сӕ хай, сӕ чысыл хай. Хомкӕй Ирыстоны схабар. Уый иннӕ хабӕрттӕй тынг хицӕн кӕны, уымӕн ӕмӕ мӕ райгуырӕн бӕстӕ у. Нывгӕнӕгӕн йӕ куыстытӕй иуӕй-иутӕ сты Уӕрӕсейы, Европӕйы, Азийы ӕмӕ Америкӕйы Иугонд Штатты сӕрмагонд коллекциты. График сфӕнд кодта бӕлвырд темӕтыл ӕрдзурын нӕ, фӕлӕ равзарын, хуыздӕрӕй чи ӕвдисы, ахӕм нывтӕ. Уыдонмӕ хауынц куыд философон, афтӕ этникон темӕтӕ дӕр. Ӕвдыст ӕрцыдысты йӕ ног куыстытӕ дӕр, кӕцытӕ хицӕн кӕнынц фылдӕр хуызтӕй пайда кӕнынӕй, сыгъзӕрин ӕмӕ ӕвзист пигменттӕй, стӕй акрилӕй. У него потрясающее чувство композиции и гармонии. У него расположение цветов очень гармоничное. Но я давно знаю его творчество. Его отец Лаврентий Павлович Косоев был моим учителем. Он учил большое количество художников Южной Осетии. Костяк начал творческого объединения Цхинвал Five, все его ученики. Творчество Алана я знаю давно. Мне очень нравится, мне еще раз очень нравится. Там у него присутствует национальный колорит в картинах. Это уникальная часть вот нашего творчества. Гӕххӕттыл уникалон техникӕйы куыстыты дӕсны равдыста Нарты эпосы философон интерпретаци, хӕххон пейзажтӕ, ирон культурӕимӕ арф баст нывтӕ. Я знал, что он рисует, и когда Алан занялся графикой, было очень приятно наблюдать, потому что он это все выкладывает в соцсети, и было очень приятно наблюдать, что человек раскрывается еще и вот с такой стороны, как графист. Мне этот жанр очень близок и очень симпатизирует. Я впервые вижу его картины Алана, и, если честно, они мне очень понравились. В них чувствуется, что есть у него собственный стиль, и в основном картины выполнены в одной цветовой палитре. Вот вижу у него здесь картину в другом цвете, синий и красный цвет он использовал, в отличие от других картин. И вот интересно, почему он выбрал именно такой цвет, что его внутренне вдохновило на эту картину. Равдыст у проект Южный портал-ы сфӕлдыстадон лабораторийы хай, кӕцы иу кӕны нырыккон аивад ӕмӕ национ традицитӕ. Экспозици кусдзӕн дӕсӕм августмӕ. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд Абон.